Americani bwrwino Indiani Tamil Naduni bolong bisingo khe sikol bai khajak mankha. So baidara manai song lamsogon norongno dofani KWTHANG TV o jeng tinini update hingke nailainai Americani bwrwi Tamil Naduni jila bai phaiui Tamil Naduni bolong bisingo ke sikol bai khajak mankha. Bahai ke bo Tamil Nadu o sok bai ke bo hai ke sok phaiui bahai ke bo sikol bai khajaka sabo bai sikol bai khajaka jeng dini obono cherui nailainai hingke so norok video no fuilanchim paithak jora joyoi naitongdi. Kok hingke Americani bwrwi bahai khe Tamil Naduni bolong bisingo khe sikol bai khaui tonijaka. Kok hingke obono kubui. Americani bwrwi tei Tamil Naduni jila borok khoroknwi Facebook tei nuklaiui siniui hamjaklaimani pore Americani bwrwi bisas khaiui poito khaiui Tamil Naduni jila bai bo phaimani. Aboni pore hingke borok khajak laikha tei nukhung rok kaham kheno khalaikha. Aboni pore hingke saui manya tangui bo Tamil Naduni jila mane Americani bwrwini a bwsai Tamil Naduni jila bini bihik no Americani bwrwi no Tamil Naduni a bolong bisingo khe talangui sikol bai khaui tonirikha. Sikol bai khaui tonimang bo mairok machaliya twi rok ma nwngliya mangno kwbangma mas no tongna nangkha. Bo mai twi machayani bagui bini sori aswk khe keram wngui sago phan kwrwi wngui kongkal hai wngui thangbai kha. Aboni pore hingke khoroksa borok Tamil Naduni khoroksa borok no kisa khorang khnama hai wnggo kaisa bolong digi thangfru afru no a borok bono sikol bai khajak khe nugui kha Americani bwrwi no hingkhe a nuknai borok bo loge no thangui thana o police rok no saui kha bolongo sikol bai khajak bwrwi masa hinui. Aboni yagulo police rok phaikha police rok phaiui bono sikol khajak no khulukha tei bono romui doctor rok nainani bagui twlangkha check up khainani bagui. Aboni pore Americani bwrwi bini sago energy phan kwrwini bagui bo kok rok saui manliya mai masaya twima nwngyani bagui. Aboni pore police rok swngphano bo kok rok sanani phan kwrwini bagui bo kaisa paper bai pen mane kolom bai khata sanka a kolom bai khata sanui bo a khata o swijha bono bolong bisingo sikol bai khaui toninai tai keboya bini bwsaisi hinui saui a jaga swiui rwkha. Hingkhe uanamasingsa obo belai kheno viral video hingke norok swkango bo nukha na chini Tripura o Americani jila chini Tripura ni bwrwi no Facebook twi nugui hamjagui phaimani. Mo haikhe no o bwrwi bo hamjagui phaikhe na o Tamil Naduni jila bai hingkhe belai kheno viral wngui tongo o news belai kheno viral wngjak Americani bwrwi Indiani Tamil Naduni jila bai phaiui bolong bisingo khe sikol bai khe khajagui tonimani video rok. Hingkhe naidi o Americani bwrwini bwkha bwswk khe poito chaui bo Tamil Naduni jila bai phaipaikha Facebook twi nukma bai simi se bo bisas khaiui poito chaui hamjagui nukhung khana hinui phaimani phiaba yagulo Tamil Naduni jila bai mohai rok khaijagui tonui rwjakha bolong bisingo sikol bai khaui belai kheno dukhu o America bwrwini bagui hingkhe uansuk naimani hingke obono tabuk Americani jila bo chini Tripurani bwrwi no hamjagui phaimani bisas chaui. Jodi no o bwrwi bo bisas khlaiui Americani jila bai thangui paikha hingkhe America o jodi no o Americani bwrwi Tamil Naduni jila bai bolong bisingo sikol khaui tonijakma hai o bwrwi no bo mohai rok de khlai no obono uansugui nainani nango
tamni bagui hingke tabukno chini mokol bwskango jeng video clips rok nugui tongkha America ni bwrwi bisas chawi phaiui Tamil Nadu ni chwlabai bolong bisingo khajakmani phiaba tei kaisa kok sathai klaio borokni hamjakma bwswk jora tei kubui abo borokno sawi mannai phiaba jesjeng mokol bwskango nugui tongmani bisas khai phaiui nijini bwsaibai mohai khlaijakmani nugui tongmani bagui chwng oro kisa kok no ma khursakha so baidara munai song tinini bagai update asa jora tinya ungnai norokni bagai update ketal tubuna bagai chaitongnai ingke paithak jora to phani KWTHANG TV nai toma bagai jotono no bele bele hambai and norok o video jajak tongkha hingke jesuk mansak share khaidi।